Ia, viia le Atua i lenei itula afiafi. E faatulima ae popoe i galusina, ne i faalanu maaveave ma popogi ai le aoina o le masina, vaeatu le paia maualuga o lau faafofogaaga Samoa i ona itu tetele. Ma te faafeiloai ma faatalofa atu i lenei itula o le afiafi, ia, ma le auauna nei, ia, po o le susuga i le faiaoga, ia, i lalo o le faamalumaluga e pei ona i ai le TV faasalalau ai matou, ia, o lo o i lalo foi o le taitaiga a Mike Buretta, ia, o le Global Kingdom TV Channel ma lana auaunaga masani i aso Sa ma afiafi o aso Sa taitasi, ia, e auala atu i lalo o le faamalumaluga a le Umbrella for Christ, ia, po o le Savali mo Keriso i le laumua nei i Wellington. Faafeiloai atu ai ma le agaga e tumu i le faaaloalo i lau faafofogaaga i lenei itula afiafi Samoa. Ia manatu a o mafoe na fusifusi fau o Malo, ia, ma momoli foi laau i Fogaa e tusa ma le auaunaga i lenei foi aso. Ia, talitonu lava foi ua uma na fusifusia, ia, ma avatu i lalo nifo o le fata faitaulaga, ia, lau auaunaga aemaise foi o galuega fai sa feagai ma auauna a le Atua, ia, aemaise foi o Ekalesia e fia, ia, o lo o faapea foi ona tausinioa mo le finagalo o le Atua, ma auauna atu i le Atua e ala i Ekalesia ma le auaunaga e pei ona i ai lenei lalolagi o lo o tatou ola ma sotou soifua ai. Viia le Atua i lenei afiafi, malo mo faiva eseese, ia, aemaise foi o feau eseese na maua mai ai i lenei aso. Viia le Atua, ia, e fai foi ma faasiligamalosi, ia, o le tatou vaavaai atu i lenei foi vaitau o tatou i ai i le tele o suiga, aemaise foi o le agai mai o tiga ma faigata o le soifuaga nei, avea lava le upu o le Atua, ia, e faanofo filemu ai le soifua ma le ola, ia, aemaise foi e maua ai e tatou le toafimalie tatou te tali atu ai i tiga ma mea ogaoga o le soifuaga ua tatou i ai. Agaga maualuga ma te faafeiloai atu i le Taitai o lenei auaunaga e pei ona auala atu ai le faasalalauga mo lenei avanoa manaia ma le matagofie, ia, i le alaleo foi o le tatou TV 10 i Samoa, tusa ma le taitaiga a le susuga i le auauna a le Atua po o le faafeagaiga, ia, le RCTV, lau susuga Paulo Mikaele. Viia le Atua, faafetai mo matou avanoa, ia le Alii, e mafai ai ona faaali le upu a le Atua, ia, ma faapea foi ona matou auauna atu ai i lenei foi itula, aemaise foi lenei itulagi o lo o matou nopi i ai ma nonofo ai, ia, aua lava le upu a le Atua. Faafeiloai atu le aufaigaluega paia a le Atua ma outou faletua, viia le Atua ma outou faiva folafola i lenei aso. Malo le tauatai, malo le saili, malo le tapena, viia le Atua. Matou faafeiloai ma faatalofa atu i paaga masani e pei ona i ai foi, ia, e o lagolagosua i lenei faamoemoe, ia, ma nei auaunaga. Matou faafeiloai atu ma le agaga e tumu i le faaaloalo, le suafa maualuga o lo tatou Alii o Keriso Iesu, faafeiloai atu ai maua ma le Taitai nei i lenei afiafi. Viia le Atua, o i fea lava o e maua mai ai lenei auaunaga, ia, ma te faafeiloai atu ia te oe i lenei po. Ia, manatu le taofi, ia, o le a tatou agai loa i le tatou polokalama i lenei afiafi. Ia, o le a amataina foi tatou le tatalo i lenei po, e amataina ai le tatou faasalalauga i lenei afiafi i le upu a le Atua. Ia, o le a tatou ifo ma tatalo. Amen. Le Atua silisili ese, matou faafetai atu ia te oe i lenei po. Fai foi na faatau mai e le malamalama na galuega ua tau mai i le pogisa. Matou faafetai tele le Atua, a o matou i ai i le malamalama o le aso. Tapena lau fanau aemaise o lau aufaigaluega folafola o au auauna i so o se itu o le lalolagi. Matou talitonu sa tapenaina i lau upu, sa tapena sauniuni aua lau upu, ina ia faapea ona to matauina ai le soifua aemaise o lo matou ola faaleagaga. Matou faafetai le Atua i mea uma lava i lau upu matagofie i lenei aso. Manatu foi le taofi ua tofu faalumaga i tatou uma, ma i matou uma lenei foi itulagi, e ala i lau Afioga o le na folafolaina i lenei aso. Viia le Atua, tau ia ina ia nuunuu atu ia te oe faatini o tausala souviiga, ia faamanuina oe i mea uma matou te faia. Le Atua lenei po, ma sauni foi le polokalama masani, valaau atu i lau afio, aunoa ma oe Agaga Paia e te amataina lenei mafutaga, po o lenei foi faamoemoe ma lenei auaunaga, faia fua lenei galuega. Agaga Paia, afio mai e te faatumuina lou mamalu ma lou matagofie, e te momoli ai lau upu i so o se tafa e oo atu i ai lau Afioga. Faamanuia mai ia i maua le Atua, ia i lau faauuga i le faalogo a lau fanau, ia i ai lou manuia i luga ia i maua aemaise o i latou uma o e lagolagosua i lenei faamoemoe. Matou tatalo lea, a ua na faia lenei galuega, tumau atu ia te oe lou viiga, maua e lau fanau faamanuiaga, ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene. Amen. Ia le Atua faafeiloai atu i le susuga i le faiaoga Ulale. Malo Malo le soifua manuia, viia le Atua, ioe, tafeiloai foi i lenei afiafi i le Aso Sa. Ia. Viia le Atua, malo mo le galuega fai i lenei aso. Malo foi le soifua. Folafola mai auauna i lenei vaiaso atoa. Oh, viia le Atua, se amuia oe i nā avanoa. Tau le maua o avanoa faaauuro e pei ona tala i Tusi Paia. Ia tatou maua na avanoa, avanoa faaauro mai e le Atua e mafai ona tatou faaaoga i le soifua ma le ola. Malo Malo le ma le soifua, loto ma le malo le lagi mama, viia le Alii. Ia le Atua. Aleluia. Ia, talitonu o le a tatou fai mea faasolo e tusa ma le tatou auaunaga i lenei afiafi. Ia, viia le Alii o lea ua tatou toe feiloai. Amene. Nuu, ia e le o tu, tua o nuu, tatou feiloai fiafia foi i luga o upega tafailagi, ia e tusa ma lenei auaunaga. O le tatou tusi faitau, ia o lena ua i luga o le tatou screen, ia o le Isaia na e 4, ia a o lona fuaiupu e 2, ia o le a maua ai se tatou faasoa i lenei afiafi. Ia, e talitonu foi o lea ua mapu mai foi, a, so alu sa malama foi, ia, sa tatou ulufale ai i malumalu, ia, e avatu le tatou taulaga osi, taulaga o le faafetai ma le viiga i le Alii, ia, faalogologo foi i upu folafola, ia, e tupu ai lo tatou faatuatua i le Atua, ia, e maua ai foi le malosiaga faaleagaga, aua le tatou olaga auauna ia te ia ma lona Malo. Manatu ua lele le manu ma siana i'a i lenei aso. Ioe, a, ua tofusia fanau a le Atua, faalumaga faaleagaga, ia, aua lava foi lenei vaiaso, ia, le Atua, ma le agai atu i luma. A, o le fuaiupu la lea e lua e faitauina faapea, O lea aso e avea ai le laalaau a Ieova ma mea e matagofie ma le viia. Ia. Gata ia i le vaega muamua o le fuaiupu lea e lua, ia le tatou tusi faitau. O lea aso e avea ai le laalaau a Ieova ma mea matagofie, ia, ma le viia. Ia le Alii. Aleluia. O le tatou faasoa la i lenei afiafi, ia, po o le tatou autu, ia, pe lilifa foi i ai ia mafaufauga o le tatou mataupu lenei afiafi e faaupuina faapea, o le laalaau a Ieova. Amen. So alo e, pe lei ta te matamata atu e, ia, aua e le tasi se se gagana, ia, po o se, i le upu faa-Peretania foi lea o le speech, e tusia ai le Tusi Paia. Lea la ta te matamata atu, ia, pei o le gagana faametafoa lea e talanoa mai ai le tatou faasoa i lenei afiafi. Amen. Ona o le laalaau, o la e talanoa mai, fai mai o le laalaau a Ieova. Amen. Ia, o Iesu Keriso o ia o le Alo o le Atua, o ia o le Atua, o ia foi e i ai lona itu Atua, e i ai foi lona itu tagata. Amen. Deity of God, ia, po o lona humanity. Hallelujah. O lona itu la lea, itu tagata, ia, lea pei e i ai le, le gagana lea e faatusa i ai ia Iesu i le laalaau. Lea la e fai mai ai, ia le Isaia le 11 fuaiupu muamua so ae tupu mai le laalaau i le pogai o Iese, ia e tupu ae foi le tatupu i ona aa. La e talanoa ia Iesu Keriso. Amen. Fai mai foi lea o le Isaia lea e 53 fuaiupu e 2. Na tupu ae o ia e pei o se tatupu i ona luma, e pei o le pogai i le nuu naumati. O la la e pepese mai ai ia perofeta o le feagaiga tuai. Ae oo mai i le feagaiga fou, ae fai mai Iesu i le talatalanoa mai a le tama o Ioane, a, le atalii o Sepetaia. Ioane 15 la e faaautu mai ai le talanoaga i le vine. O le galue, le galue vine, ia ma le vine, ia ma lala la. Ae tau mai loa, o lala lea ua faasino mai ia te i tatou. Amen. Lea la afai e le pipii le lala iā Iesu Keriso, e le, e le maua la se fua ma, manaia ma le matagofie. A o le manaia, o le teuvine, o le Atua. A tau mai loa la i ta lala e le fua, ia ona malie lea o ta loto, ia o le a aveese le, le ta lala mai le vine, ina e faasoesa le ta lala o la e fia ola isi lala aso atu. Amen. So lea la la tatou talanoa i le tala mai la a le au perofeta, e pei e lua ia tuaiga lala lea e talanoa mai ai ia, ia le au perofeta. A lea la tatou talanoa i lenei afiafi Samoa, a o le a foi se tali mai a le, a le feagaiga fou e uiga i lala nei, Soalu. Ia pei sau faaopoopo, Soalu. Viia le Atua, o le a ou le alu ese lava mai le vaega lea. O le lelei lava ona piipii pea e pei ona i ai le amataga o le ta mataupu i tulaga e pei ona i ai lau tau faailoina o lenei foi faitau ma tusi e pei ona faamaonia ai le lalaau. Manaia lea ua e aumaia tonu lava tulaga ia i le vine. Aua e pei foi ona e saunoa, ia, e pei o lea ua faatusa i i e Isaia i le tusi lea a Isaia o le laalaau o Io. A, a ta manatu foi la i o i le 53 le i tusisiga a Isaia a, ia aemaise foi isi tusi lea e faamaoni, ia ta manatu lea ta vaai i le, o, i le, i le laau lea, e, e tatou iloa lea, o le, o le pogai, a, o le pogai i le nuu naumati, a o se tatupu. A, a ta vaai la i ai ulale e pei foi lele aua lea ta te oo atu ai ai, ta vaai lea, leaga o le pogai i le tagata lea. A, a o se tatupu foi, a tau pogai o le mea amata mai, e amata, e amata. A, a tau foi le tatupu o le mea la faatoa tupu e moemoe. A, o se moemoe fou. A, ma o ia mea uma e faaata ma faa ma lafo ma lafoia tulaga o le ata lea ia Keriso Iesu, a, o ia o le laau. Ae leaga lea fai mai i le, le vaega lea, pei la ona e saunoa i le itu o le feagaiga fou, o tatou o la, a, lea la ua poe to refer na i ai, leaga o lea tau ona le tau o le lalau e tupuga mai i le aiga o le tama lea, a, lea ta te matamata atu i ai. Ae pei sau fesoasoani au la le, a, e le i le, le. Pogai le nuu naumati. Lea talanoa i o i le va o le tusi a Malaki ma Mataio. Na taimi na aveese ai le nuu, a, ua leai se toe perofeta po o se tagata e toe alaga i, i le, i le va lea i le 400 tausaga. A la sa i ai lava le pogaki. O la sa ola lava le pogaki. Ae oo mai loa la i o ina ua sue mai ia le Mataio. Le taunuu ai loa le upu lea i a perofeta, e tupu mai o ia e pei o se tatupu i ona luma. E faafetai ai i le Atua, o tatou lea ua ova i le tai 60 tausaga o le ta soifua ma le ola foi. A o le tagata lea po o Iesu Keriso, a, le faatusa i ai e Isaia, e le, e le i avea Iesu o se laau tele. E avea ia o na o se tatupu. O le, e talanoa la Isaia, ona na vave ona uma le faamisiona a Iesu, a, pe a ma le 33 tausaga ma le afa pe a, ae maliu loa Iesu. O le ata lea fai mai Isaia, a, e tupu mai o ia e pei o se tatupu i ona luma, ae le avea o se laau tele. Amen. E pei la, faafetai foi i le pogai lea na, a, e ui lava ina naumati le laueleele, a, e ui lava foi na leai se, se, se vai, a, a sa le i mafai lava ona tineia pe faaumatia ai le pogai. A, o le finagalo lea o le Atua ia te i tatou, i ana foi faamanuiaga e le o mavae ia te oe ma au. Amen. A lea la la ta o i la i la la ia e fa lea talanoa mai ai le au perofeta. Amen. Ia po o le a foi se se uiga ia te i tatou. A le a foi sona faamatalaga i le feagaiga fou. Aua o le gagana ia faale-Tusi Paia, a, o le feagaiga fou, o la e natia i totonu o le, o le feagaiga tuai. A, a le feagaiga tuai, o le matua auiliili lelei, ia ma faamatala mai e le feagaiga fou. O lea la e natia i o i le feagaiga tuai, ia uiga o la la. Amen. A le a tamatamata atu foi la i le feagaiga fou, i lona fofolaina, ma lona faamalamalamaina, ma lona auiliiliina. Amen. O le laau, o le la laau la muamua, e te maua i le, o le, o le igoa o le la laau lea muamua, e taua o le la laau o le amiotonu. Po o le la laau a Tavita. Amen. Lea la e fai mai ai le Isaia lea muamua lea na faitau atu, o Isaia lea 11. E fai mai le Ieremia e 23, fuaiupu e 5 i le la laau lea a Tavita, faauta e oo mai ona aso o lo o fetalai mai ai Ieova, ou te faatupuina ai mo Tavita le la laau amiotonu. E pule foi le tupu, e manuia o ia, e faia foi e ia le faamasinoga mo le amiotonu i le lalolagi. Amen. A la foi toe taua mai e Ieremia e 33 fuaiupu 15. O ia ona po ma lenā lava tausaga ou te faatupuina ai iā Tavita o le la laau amiotonu, e faia foi e ia le faamasinoga ma le amiotonu i le nuu. So o le la laau la muamua, taua o le la laau o le amiotonu, ia po o le la laau a Tavita. Ia pei sau faasoa Soalu. Ia le Atua. Manaia ia o le vaega lea, e pei ona taua mai e tulaga o le tusasiga lea e faamaonia mai foi e Ieremia ia. Ia tamatamata atu foi ai, ia o le la laau. Ia e le tatau ona a tatou vaai i le la laau, matua sa mo i lau faafofoga, e fua mai fruits, o le lala e fua mai le fua. Ia, e le pei ona e saunoa aua lea o le pei o tala faa o faatusaga o le Tusi Paia foi lea, tusiga o le Tusi Paia faa-metafoa, le liliuina, le uiina faa-metafoa lea o Keriso Iesu, a o lo o tautala ia Iesu, o le lalaau lava o ia, o le lalaau. Ae a tatou vaai la i le mea lea e tupu mai le lalaau lea, lea tatou te vaai, o lea e fua mai le lalaau lea. Amen. A tatou vaai la i le lalaau e fua mai, ae fua i le amiotonu. Ae o mea lea e fua mai i le lalaau lea, e matua matautia lava mea e fua mai ai. E le gata e fua mai le amiotonu, e fua mai i le faamaoni, e fua mai le saolotoga, ae fua mai ma le faamasinoga. O mea tatou te vaavaai atu, e i ai se lalaau e te vaai i le lalaau e te fua mai ni mea. A le pau le mea tatou vaai atu i le tatou vaai faaletino, e fua mai ai le fruit, la apu, ia, e fua mai le lala apu. A tatou vaai la i le lala lea, ese lea foi le ituaiga laau, i le tatou matamata la faa metafoa pe o le faatusatusaga lea, faatusatusa ia Keriso Iesu, ona tatou manatu ai lea, o lea i le lalaau lea ia vaega uma ia, po o le tulaga lea e i le lalaau lea e tautala mai le Tusi Paia. Ia pei o se atu lea Aulale ma le faaaloalo. Ioe, e tala manaia le lalaau lea. Le gata o le galuega a le lalaau, e o le faamasinoga, ae tatou te maua ai le amiotonu i le lalaau lea. Aua e leai se tatou amio ua tonu, ae o le amiotonu o le lalaau lea. Amen. Ia e maua ai le tatou amiotonu. Ae se i ta o i o le feagaiga fou. O le a se auiliili mai a le feagaiga fou? O ai foi le fa na te fofolaina mai le fala e faamalamalama ai le tala a Isaia ma Ieremia. O le a talanoa i le tusi a Mataio. O Mataio, o la e ave lana tusi i tagata Iutaia. O i la, o Iesu Keriso, o ia o le tupu. Mataulia o le feagaiga fou o Tavita o le tupu. Ia, o lo o talanoa foi la iā Iutaia, mataulia foi e i ai foi ia mo mea o manu e talanoa i fai evangelia nei e fa. E talanoa la Mataio, o la e talanoa mai le itu tupu, faatupu o Iesu Keriso. E pei foi la o le lalaau lea, o le talanoa mai ia Tavita ma le amiotonu. E leai se amiotonu a Tavita. Ae o le alo o Tavita o Iesu Keriso, lea la e fai mai ai Mataio. O au lea e faataunuuina le lalaau lea. O au lea e fofolaina ma faamalamalamaina le uiga o le lalaau lea o le amiotonu. O lea la e faataunuu ia Mataio ia le tala lea a Isaia ma Ieremia. O le lalaau a Tavita po o le lalaau ai foi ia, le amiotonu. O lea na faataunuuina i o i le tusi a Mataio. Leaga o Mataio o la e talanoa mai, o Iesu o ia o le tupu. A pau foi le manu lea e faatusa i ai, e talanoa i le leona, o le leona o le tupu o tagata Iutaia. Amen. O lea la e ave le tusi ia Iutaia, o le tama lea, o ia o le tupu. O le tama lea, o ia o le Atua. O le tama lea, ia e maliu mo oe. Pei ona i ai ia uiga o meaalofa foi lea ma a le au makoi. So o le tama la lea, o ia o le lalaau o le amiotonu. Amen. Leaga o Iesu Keriso, ia tatou loa tupuga mai ia Tavita i lona itu faaletino. Ae leaga o ia lava o le Atua, ia o ia o le alo o le Atua. O lea la ua mapatipati mai Mataio ma faafetai mai ia Isaia, ia viia le Alii. O au lea ua aumai i ai le matupalapala se i ou faailo, se i ou faailoa le lalaau lea. E moni lava o ia o le tupu. Amen. O lana amiotonu e tau amiotonuina ai i tatou. O lana galuega foi. Amen. O le faamasinoina. E le gata e talanoa i le faamasinoga, a o ia foi o le faamasino. Ia pei sau faaopoopo Ia le Atua, malo, malo mo le faamalamalamaina o vaega ia. O le manaia ia ua tatou manatu i ai. Talofa e ia Iesu, a. Talofa e, ua e pei foi o le upu foi lea, a, ua, ua, ua faatagata, faatamavale mai ai i tua, a, e masani ona faapea ni upu, a, toeaina foi, ia pe a alu atu foi se tagata taua, ia ua saofai mai tua se i tulou, ia ma nofo mai se tulaga. Talofa e ua e faatamavale lava, a, afio maia, a, ia, pei e tai uiga faapena le ta faasoa i le afiafi lenei ma le ta vaai. Talofa ia Iesu i tulaga ua faa, faa, ua aumai e le perofeta e tuu faalatalataina mai tatou i le vaega lea. A, Amen. Ua tau ai o le lalaau. Ae le o se lalaau ia le, a, le tupu. A. Ae mataulia o lea aumai e faavaloaga faaperofeta i ni tulaga e faafaigofie e latalata ai tatou i le tulaga o le laau ma tulaga e pei ona i ai lo tatou ola lea tatou te ola ai, o tatou ai o tagata le atoatoa. O tatou foi e leai lava sa tatou amiotonu. Pei foi ona matou talatalanoa nei i le matou foi vasega o tama, ia ae na o le Atua e atoatoa o lo o i ai lana amiotonu, a o lana faamasinoga e mulimuli mai. A, pei foi la lea ua taofai faatasi pei ona i ai lenei po i le ta faasoa. Manaia, lea ua tau o le lalaau, ae pei ona e saunoa, na, na oo mai loa i le va lea ua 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 tau le lagona se leo se perofeta, ae pei ona e saunoa ula, talofa la e tuputupu ifo a, a, a tau le, le, le naumati o se nofoaga ma se mea, o le mea e le tatau ona ola ai se mea. A, i le va lea, lea ua tatou pei ona e saunoa ulale, e tuputupu a la e tuputupu a, e le faapea e le o tupu, a, e le faapea ua pe, a la e fai mai, la e tuputupu, a, tuputupu ifo e leai se vai e faasusu ai, ona o le a? Manatu o le alofa o Ieova lo tatou Atua ia i tatou. A, la e la e faatali mai Mataio, a, na te faailoa mai, a, acknowledge mai le, le vaega lea, o le tupu lea la sau, a, lea pei ona tautala, e, tautala i ai Mataio, a, o lo o i ai lana amiotonu, lea e faailoa lea ma lafo ia ia Mataio, faailoa mai lea e tatou pei ona saunoa ulale, ia le tulaga o le, o le laau lea na aumai e Ieova mo i tatou, o le lalaau, o lona alo lea, a, ua aumai ona tau o le tupu o tupu, o tupu o tagata uma, a, faailo mai ai lona alofa ma aumai ia te i tatou. Ia, e pei lava o ni mea foi lele e faatusatusa mai o i le feagaiga tuai, e tau faaataata mai. A tatou manatu lava tatou, mea foi lea na aumai lava e le Atua e toe liliu mai i le itu tagata, ina ia, ia maua le avanoa mo i tatou o tagata agasala, a, ma maua le avanoa o tagata nuu ese e mafai ona tatou sopoia ai le laina lea. A, e pei se uso atu lea Ulale, me ga whaaloa. Ia le alii, tatou o i le laau, laau lona lua. A. Ia, amen. O le laau lona lua, ia o lo o talanoa mai, o le o la'u auauna ia, o le lalau. Amen. A, la e te maua i o le Sakaria e 3, ia, ia fuaiupu e 8 i lona vaega e 2. A, faapea mai, faauta foi, ou te aumaia la'u auauna o le lalau. Amen. O le manaia ia o le talanoa mai a Esekia i i. A, o le mafuaaga o le mai o le lalau lea, na tofia, fai mai le Atua, ou te tofia lau auauna o le lalau. E fai lea ma loia e tu mo le tama lea o Iosua le ositaulaga. Le manaia ia o le tala lea, pe a e faitau nei i le Sakaria lea e 3. Le a le galuega a le auauna o le lalau lea e talanoa mai ai ia. Amen. Ua fai le fetegaina a Satani ma Iosua, a o lea e tutū i luma o Ieova. Amen. Fai mai le faamatalaga, o lea e tu Iosua, ae eleelea ma palapala lona ofi. A lea fai mai la Satani, ou te tetee i ai. Ae fai mai le Atua, ou te faatonu ia te oe Satani. Ae ou te tofia la la'u la laau, o la'u auauna, e tu la mo le tama lea o Iosua. A le Iosua lea le ositaulaga. Amen. O lea, o lea tu i luma i mo ona ofu palapala. Ofu eleelea. Amen. Ae vaai la ina ua tu ia le lalau lea defense ia ia foi ia ia Iosua. Fai mai lea o le Atua, ou te faaofu la ia Iosua i le ofu matagofie ma ou faapulou ia te ia i le pulou lelei. Aveese ona ofu palapala. Amen. Amen. Ae palasi atu loa lea i o i le feagaiga fou. O ai la lea e talanoa mai ai? O la e talanoa mai ai le tama o Mareko. O ai lea e ave i ai le tusi a Mareko? O lea e ave i o i le mafutaga i Roma. O Roma, latou te le manaomia se tupu soona. Pau le mea e manaomia e tagata Roma ma taitai o Roma ma tupu o Roma, o le mea tau o le pologa po o le auauna. Lea la e tusi i ai ia Mareko i o ia Roma, o le tama lea, o ia o le auauna. Amen. Fai mai Sakaria, fai mai le Atua, o la'u auauna o le lalau. Ae fai mai Mareko, o le tama lea, o ia o le auauna. O le auauna e poto, o le auauna e malosi, e fetaui lelei ma outou Roma. Ae pau mai, o le a le manu lea e talanoa mai ai ia Mareko? O la e talanoa mai i le povi tanoa. Amen. O le tupu o manu vaefa o le fanua. O le leona o ia o le tupu manu vaefa o le vao. Amen. E talanoa le povi tanoa i le a? I le auauna, le malosi, le galue. Lea la e fai mai loa Mareko, ia o au lenei. Ou te faailo ma ou faailoa le tama lea. O ia o lea, o ia o le auauna. Aleluia. Le taofu palapala ma le ofu eleelea lea na tai ai ia Sakaria. Ae o le tama lea e mamā ma magalo ai i tatou. Ia po o le ai sau faaopoopo Soa. Ia le Atua, malo le mo le faasoa mo lau manaia vaega ia ua e i ai, lea ua oo mai ae ua liliu ai i foi e Mareko le vaega lea. Liu mai o i tulaga e pei ona tautala mai ai le au perofeta ia, latou faailoa mai o Iesu le lalaau, amiotonu, ia faailoa mai ia, ae ina ua pau mai ia Mataio ma Mareko, lea ua tao ia Mareko, ia e pei o lea ua faailoa mai i le ata o le auauna. Ia, lea ta te manatu au la le ua e pei o le mea lea talofa e, na afio mai lava o ia o le tupu, Ia o tupu, ia o le alii o alii, ia ae peitai, ia o lea ua oo mai ina ua faailo mai e Mataio, o ia Mareko, ia e pei ona e saunoa, ia o le o lea o ia o le auauna, a, faaali mai, faailoa mai o Iesu Keriso o ia o le auauna. Ia lea ua sau o ia, o le ata, e o le auauna, a, e auauna talofa e, o le alo o le Atua, ia ae lea ua fai ma auauna, a, na te faasaolotoga o lo tatou pologa, a. Amen. Na te faasaoloto ma tatala fusi o noataga o tatou pologa ma le tatou nonofo i agasala. Ae ua afio mai o ia e fai ma auauna. Manatu foi le Tusi a Mareko o lo o i ai tele o tala e na faia e Iesu mea uma e faaalia ma faailoa i lona ausoo, a, le alu ifo i lalo o le tagata ia fai ma auauna. Amen. A le fai ma auauna, afai tatou te fia maualuga, if you want to be great, learn the servant of God, as a servant of God. Afai te fia maualuga, ia, e faamaualalo. Afai tatou te fia o ifo i luga e maualuga i tatou i le suafa o Iesu, tatou o ifo tatou te faamaualalo. Mea lena na sau ai Iesu, sau i le ala e sili ona maulalo, pei o le mea lena na ui mai loa Mareko, ia faailoa mai lea, le auauna lea, e maua ai tatou le saolotoga, le auauna lea na te tatalaina fusi o noataga o le pologa, pei o lea na e faailo i le povi taanoa, o le malosiaga o Roma i taimi ia. O le malosiaga leaga o le mea o le pou taanoa, o le taugamalosi na o le povi lea, le manu lea e faailo mai. Ua faatusa foi la i ai faapena le afio mai o Keriso Iesu, se auauna i nā alofa, se auauna i nā loto maulalo, se auauna i nā faamaoni, i ona faiva ma lona tiute faamisiona na sau ai fai lana misiona. Sau ai i lalo ina ia tutusa i tatou ma leva tutusa, ina ia maua i tatou le finagalo atoatoa o le Atua. E se uso atu le Eulale ma le agaga faaaloalo. Ia le alii. O le mafuaaga foi lea e taua ai le mataulia fai mai o ia o le pologa. Ia, amen. E le o ia o se pologa foi lea, ae ona o le tau o le pologa. O le pologa. 30 tupe siliva faatauina o le tau lea o le pologa. Amen. A le tupe foi lea na matua patipati ai le tama o Iuta ma Sekara ma talia le tau, 30 tupe siliva e faatau ai le auauna. Ina ia a o lona soifua ma lona ola. Amen. Foaina mai mo i tatou. Amen. Afai po o oe o le auauna, ia viia le Alii. Atua. Leaga na oo ai ia Iesu o ia o le auauna, ina ia maua i taua o auauna mo ia ma lona Malo. O le la laau lona fa, lona tolu Soala. Ia, amen. E taua o le tagata o le la laau. Ia, amen. Fai mai Sakaria lea e 6 fuaiupu e 12. Faauta o le tagata o le la laau lona igoa. E tupu ae o ia ai le mea e pogai ai. Amen. E faia foi e ia e malumalu o Ieova. Aleluia. Amen. Le tamaitiiti o Sakaria. E mataulia o le 70 tausaga o i o i Papolenia ma mai ma Metai ma Persia. O le tama lea e faatusa e pei o le pei o Tanielu. O Sakaria, o Tanielu, sa fanau i Palestina po o Isaraelu. Ae na tusi ana tusi i totonu o Papolenia. Ae o le tama lea o Sakaria, mataulia o Sakaria lea e taua o perofeta o le toe foi o le tafiaga. Amen. Saka Hakai, Sakaria, Malaki. Ia, ae na fanau la Sakaria i o i Papolenia. A o lana tusi, na faatoa tusi i totonu o Palestina po o Isaraelu, ina ua latou foi e fau le malumalu. Lea la e fai mai ai Sakaria, o le tagata o le lalaau. Amen. Fai mai o le lalaau lona igoa, e tupu ae o ia ai le mea le pogai la lea. Mai la e o ai o 70 tausaga. Ae le i pe se i tulou le pogai. Amen. E le i pe le pogai. Leaga toe o foi faafoi mai ai le Atua lona nuu. Amen. E toe o ai totonu o lona laueleele. Amen. Amen. E oe a, e o e fau le fale o Ieova. Ta matamata lea i le feagaiga fou toa. Ia. Amen. O ai le tusi la e o lo o talanoa mai ai le tama o Luka, tusi a Luka, po o le fai evangelia o Luka. O Luka, o la e ave lana tusi i tagata Eleni, o le tagata, o tagata Eleni e popoto. Ah, amen. E le i ave ala e Luka ia, pe faailo e Luka ia Iesu o ia o le tupu. E le talia e tagata Eleni. Leaga e tupu uma tagata Eleni. O la e foi i ai tupu o Eleni. E le gata i tupu tagata, a i ai foi mo mea o tupua e fai ma tupu o ia foi tagata. Amen. E le i avea foi e Luka ia Eleni o ia o le auauna, le tama lea. Ia, amen. Amen. E le talia e Eleni ni auauna. Ah, ae manatu ia, ia, ia Luka. Ah, i le avega i tagata Eleni, e le o se tupu, e le o se auauna, a o ia o le atalii o le tagata. Amen. E pei o oe ma au. Ah, Amen. O le tagata e full of le wisdom, le poto ma le malamalama, le tagata lea. Amen. E matamata foi le i manu, se i tulou. O lo o i ai le faatusa foi lea, o foliga o le tagata. Aisea? Leaga o le tagata o le palealii lea o galuega mamana a le Atua. E ia te ia le poto, e ia te ia le atamai, e ia te ia le malamalama. Amen. Na talia la e Eleni, ona na manaia le folasaga a le tama o Luka le fomai. Amen. E le o se tupu, e le o se auauna, a o ia o le atalii o le tagata. Amen. O ia o le atalii o le tagata e sau mai, e maliu mo oe Eleni, e maliu mo au. Le tagata Eleni a la lea. Aso le taua foi o tagata o nuu ese. Ina ia maua le vaega o le tagata Eleni po o le tagata o nuu ese. Ina ia faaulufale i manuia o le aiga o le Atua. Ia pei sau faasoa so Ia le Atua. Lea e faailoilo mai e tamai pei tau faalafilafi mai a le vaega lea a tau mai o Iesu o le tupu a. Ia oo mai foi lea ia Luka pei o lea ua talatalanoa ia Luka a. Nānā mai lava ia e tau o le atalii o le tagata a. E pei o le tulaga foi lea ta te vaai atu i pei ona e saunoa o le manaia ia o lea ua manino foi i le faafofogaaga a Samoa a. E pei o lea e momoli gofie ai le feau i o a. Ioe. Ia talia gofie e tagata. Ia, aua o lea tatou te vaai atu, o lea e tupu e pei ona o le lalaau o le tagata, a, o le lalaau o le tagata. Tatou te faafetai ai i le Atua, e le mafai lava ona pe le mea lea. A, Ioe. E tupu lava, e le tupu ona le, e moi lava e nānā la e tama ia, ta tatou iloa la i ona ua tautala mai le tama sao lea e mulimuli mai, a, e fa i ai tama ia omai, a, faatoa tau kole sao mai lea o le tama lea, a, a o le aualii e pei tau gagā mai le vaega lea, a, ona o le matautia foi o Roma i ia taimi, a, Ioe. ma pulega sauā ma tulaga e pei ona i ai ia puleaga sauā ma le matautia, aua e fai atu la le tupu, ia ua leai la sau faigoagia o le aualii, a, Ioe. leai se latou avanoa, leai se tatou avanoa, ia pei se atu le ulale. O le finagalo o le Atua na, a, i le faaaogaina mai o faievagalia ia, e faamalamalama ma fofola mai le fala e uiga i le tama lea. Malie. Amen. E talanoa foi le fa lea i itu uma o le lalolagi. Yeah. A, north, south, east, west. East, west. E talanoa la, e leai lava la ma se isi o le lalolagi e le maua faamanuiaga pe a latou talia le tama lea e avea ma alii ma faaola. A, le a taō i le lalaau mulimuli. Amen. Ia, talitonu foi fetaui lelei ma le tatou taimi. A, o le lalaau lona fa, o le lalaau a Ieova, pei la ona i ai le tatou tusi faitau i lenei afiafi. Praise the Lord. Amen. Amen. Ia, i le tusi lea a Isaia, a, fai mai, fai mai ia le tusi, ta fuaiupu le 2 tusi a Isaia. O lea aso e avea ai le lalaau a Ieova ma mea matagofie ma le viia. O le a le aso? Le aso lea na moomoo mai ai le au perofeta e fia matamata ma se i vaavaai po o ai tonu lava le tagata lea e talanoa mai ai. A, le Afioga a le Atua. Aleluia. Po o ai le tagata lea e, a, o le a avea ma lalaau a Ieova. Fai mai o se mea e matagofie. Le gata ina matagofie, ae viia ai le Atua. Aleluia. Lea la e talanoa mai ai Isaia, mataulia o le tama lea o Isaia. Amen. A, o le perofeta e taua e pei e, e lilifa le, ia le mau ma le talitonuga a le Tusi Paia. E pei o le Tusi Paia atoa lea le tusi a, a Isaia. A, 39 mai le kene, mai le Isaia muamua e tau le Isaia e 39. E talanoa mai i le i tala faasolopito o le nuu. Amen. E pei foi la na talanoa ai ia le tusi a Kenese agai i le tusi a Malaki. A, talanoa mai i le historical o le nuu ma mea na tutupu ai ma ona talaaga. A o le 40 o Isaia seia oo i le i le 66, e tatala mai lava i le folafolaga o le tama la lea. A, o ai, o le Mesia e manuia le lalolagi i le tama lea e igoa o le Mesia. A lea la e fai mai ai i ia Isaia, o le lalaau a Ieova. Amen. O ai lea la le fai evangelia la e patipati mai na te faailo ma faailoa le tama lea fai mai o le lalaau a Ieova. O la e faataunuu i o i le tama foi lea lona igoa o Ioane. Le tama lea sa e maliu matua. Maliu matua Ioane. Amen. Tele ia tulaga na oo iā Ioane. A lea la e fai mai Ioane. Lea la e aumai e Ioane, e ave i le lalolagi atoa lana faailo ma lana faailoa. O le alo o le Atua a le tama lea, o Iesu Keriso, o ia o le Atua, o ia foi o le alo o le Atua, o ia foi o le lalaau a Ieova. Amen. Leaga e a? Leaga o ia o le atalii o le Atua, o ia foi o le alo o le Atua, o ia foi o le Atua. O le tama la lea na faailoina le lalaau lea a Ieova. Amen. O lasi foi lea i le manu. A la e tūtū mai le aeto, o ia o le tupu o Manufelelei. E vaai lana, mamao lana vaai. E talanoa uma i le tama lea. Aleluia. O le lalaau a Ieova. Na, na faatupu mai ae faataunuu i o Ioane. A, leaga o la e fai mai ia le Ioane e 3 fai 12, a o i latou uma e talia le tama lea. A, a o i latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia, e avea ai i tatou a matalii ma fafine o le Atua toa. Ia pei sau faaopoopo ia na faauma atu loa lea o le tatou faasoa i lenei afiafi. Malie le faasoa i lenei po Ulale, ia le Atua i le ta mataupu a o faafofoga foi i Samoa, aemaise foi o tagata faatuatua. Ia le Atua ina ua taoo mai i le tusi lea, lafo ia sao lava tau tulaga o le tusi ma le atoatoaga o le tulaga e pei ona tau faailo mai e perofeta, oo mai foi i le toatolu lea, tau faailoilo mai lava a, ae ina ua tu mai Ioane, na ona tatala le tusi Ioane, ae tusi ma le lima o Ioane, a, faauta, a, faauta, faauta i le a? Faauta i le tamai mamoe, a, tau sao Ioane, a, faauta i le tamai mamoe a le Atua. Tagata lea ua tusi lima Ioane, a. O le alo lena o le Atua. Faauta le tamai mamoe a le Atua na te aveese le tautala sao, fofola uma Ioane le atoa o le mea. A. E pei foi lea ta te vaavaai atu i tulaga e pei foi ona i ai. Ia lea la tatou te vaavaai atu i le ata o mea uma ma le faasinomaga ma le lafoia o le finagalo o le Atua e ala i lona alo o Iesu, ina ua faailo mai ai ma faailo mai, pei foi ona faailo mai i tulaga o le manu. Aua e manaia o tusisiga a le aufai evangelia. E i ai uiga o latou, a, o igoa, ma uiga o mea faatatau i ai, a, i le tulaga o le afioga a le Atua. Ma tatou mautinoa ai le tonu ma le sao. Aua tatou vaai lava ulale foi e pei ona faaigoa i le manu lea o le aetu. Ia tatou vaai ia, o le tusi lea mulimuli au faailoa mai i le fai evangelia. O le manu lea o le aetu. Ia lea ua faailoa mai loa ia nei, ia ae lele loa ma le aetu. Ah. E vaai la i le mea i tulaga o le feagai mulimuli lava lea a Keriso Iesu ma ona soo, a, ae lele loa ma le aeto, a, ia pata loa le aeto, ua alu le aeto. A, a tatou manatu foi ula le malie ia ona aumai loa sau tala, tatou manatu foi i nei vaitau ma le taimi i tulaga o toeaiina ma le faaaogaina o le tootoo ma le fue, a. Manatu foi i tala i mea foi na faamau foi i tamaiti i le tulaga o le taga o le fue, tolu taga o le fue. A o isi taimi ua fai e toeaiina ua fa taga. A, o le tulaga o le tolu lea, o le tama, alo ma le agaga paia, faatau a le aufaigaluega. A, ae a fa ta, a, ia o lona uiga fai mai e faatau le fai evangelia, a o le tama, le alo ma le agaga paia, faavaatolu le ta. A, a o le taimi nei, ia o isi lava toeaiina foi lele atamai foi, a, tulaga fa, ia ua fa le ta, ia ona fesiligia lea, E ala, e faamalamalama e toeaina, e ala na fātā, e fā fai evangelia. E molimau ia Keriso o Iesu. E manaia foi. Ia o si au soso atu le ulale le i whaamole tau tau. Ia le. Ua, ua. Ua o le au alii whakakea le ua akusa i mea whare lai, ko mea whare kingo le. Ia le alii. Ia, ia fai ai ma le amiotonu le galuega. Hallelujah. E le i faataatia fua le polokalame a le Atua lea foi e talanoa mai ai Paulo ia, ia, ia Efeso. O le mea lilo sa i le finagalo o le Atua, ina ia aumai taua o tagata nuu ese i totonu o faamanuiaga o le aiga o le Atua. Hallelujah. Ae le mafai na aumai ia taua i totonu o i le, man, i le manuia o le aiga o le Atua, po o le Malo o le Atua, po o le fanau a le Atua, le, ka, le, le, afo, le Isaraelu. Amen. Pe a leai se tasi na te aumaia i taua i totonu. Ah. Mafuaaga lea na lalaau mai ai o i le feagaiga tuai, ae oo mai i le feagaiga fou, ua lalaau oe ma au, ae laau atoa po o le vine Iesu Keriso. Ina ia, a le pipii le lalaau i le laau, e le mafai ona aoga le lalaau. E le mafai foi ona fua mai le lalaau. E le mafai foi ona faamanuiaina le lalaau i le sosia lea tafe mai i le laau. Amene. Ia le Atua. Amen. So na faasino ia pelofeta mai pelofeta o ia o le lalaau, ae oo mai i le feagaiga fou, fai mai Iesu Keriso, o au la le vine, ae tau outou o lala, ia faapipii mai la le lala. E le i ai le lala lea a taua o le vine vao sa ta i ai. Ae ona ua le fua le lala lea sa manao mai ai le Atua i le fua. Ah, sa ou totō le vine ah, i le fanua e sili ona lelei ina ia fua mai le fua soreka ae pagā lea o fua lea. Amen. Na maua ai loa tipi loa, ae maua ai le avanoa o le lala lea vine. Amen. Amen. O oe ma au o le tagata o nuu ese. Ina ia, ia faapipii la le vine lea. Le lala, le laau lea o le vine. Ina ia, ina ia tasapi ma faamanuia i taua i faamanuiaga o le maua mai le main source. Amen. Hallelujah. Pau lava le auala a tatou te avea ai i tatou ma lala e pipii i le vine, o le talia o Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. E leai se isi auala. O taua o nuu ese lea fai mai Iesu, oi fai mai Paulo iā Efeso, o outou o tagata solitulafono, o outou o le tagata agasala, o outou o tagata ua faatea ma le Malo, po o le nuu, o outou e le i ai totonu o le a? O le feagaiga a le Atua ma Lona nuu. A o le mafuaaga lea na aumai ai lalaau nei e fa. Amen. Lalaau nei e fa mo le lalolagi atoa, ina ia avea oe ma lala, ina ia pipii le vine, ina ia ta maua faamanuiaga a le Atua. Amen. Praise the Lord. Ina ia fua mai, fua atili, tai ono, tai 30 inisi, tai 60 inisi, tai 100. Amen. Amen. O le ata o faamanuiaga ina ua ta pipii le. Ae ta te maua le vine ina ua ta talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faa. Ae manao e avea oe ma lala o le vine i lenei afiafi se i tulou. Ma fiafia e faia le tatalo. O le tatalo lea e te talia ai Iesu Keriso o ia o le vine. Amen. Ina ia ta maua faamanuiaga mai le vine. Aleluia. Ae manao la e talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. Ma fiafia e faia le tatalo. Ae faataitai mai upu o lenei tatalo. Amen. Tatou tatalo faafetai tele Iesu lau upu lenei afiafi. Ua ou iloa ai o au lava o le tagata. O au lava o le tagata. Ua tea ese ma au faamanuiaga. Ua tea ese ma au faamanuiaga. Ae ou te valaau ia te oe Iesu. Ae ou te valaau ia te oe Iesu. Ou te taliaina ai oe. Ou te taliaina ai oe. E fai mo ou alii ma ou faaola. Fai mo ou alii ma ou faaola. Ina ia ou pii mau le vine. Ina ia ou pii mau le vine. O oe lava lea Iesu. O oe lava lea Iesu. Faafetai Iesu i lou taliaina o au. Faafetai Iesu i lou taliaina o au. Ma faamagaloina au agasala uma lava. Ma faamagaloina au agasala uma lava. Ma avea ai o au. Ma avea ai o au. O se tasi o lou au aiga i le lagi. Se tasi o ou aiga i le lagi. Faafetai Iesu. Faafetai Iesu. Amene ma amene. Agaga Paia e ua e faafofoga. Yes, Lord. Yes, na faia le tatalo e avea ai oe Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. Valaau faamanuia ia te ia, faamalolo ia te ia, e lasi ou auala, te afio ane ai ma faafeiloai, ma faailo ia te ia lou paia ma lou mamalu Tama, ina ia faatupu laia pea lona fiafia ia te oe ma lau faaolataga Iesu. Maualuga sou viiga e matou maua au faamanuiaga ona o Iesu. Amene ma amene. E i ai vaega e te faia sa ma faia foi e faapena ona faatuputupulaia ai pea lou fiafia ma lou olioli ina ua e talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. E faamautu ai pea foi le lua sootaga ma ia. Muamua faitau le Tusi Paia. O le Tusi Paia, e le o se tusi komi. O le Tusi Paia o le Afioga Paia lea a le Atua ua uma ona faauuina. Amen. E i ai foi nisi la ua e vaavaai fai mai ua le talitonu i le Tusi Paia. E i ai foi nisi fai mai ua le aoga le feagaiga tuai a so na o le feagaiga fou. O le Tusi Paia atoa mai le isi faavaa i le isi faavaa. O le Afioga Paia lea a le Atua. A e faitau la, na talanoa mai lea o le Afioga a le Atua, leaga o Iesu o le upu e fesoasoani ia te oe ma au. Lua, le tatalo. O le tatalo, o le lua fesootaiga lea ma le Atua. E le mafai ona faafofoga mai le Atua pe tali mai sou manaoga pe a ta nofonofo. Ae pau lava lea o le auala e te lua fesootai ai ma le Atua, o lou tatalo ma le tatou tatalo. Le a lava lou manaoga, faailo e ala i lau faatoga, faailo e ala i lau tatalo, na tali mai lea o ia. Tolu, afai e i ai sau uo e le i faaolaina, a lea ua e talia Iesu Keriso, manaia ia o le ave o lau uo i se Ekalesia o talia ai Iesu, o fai ai le, aoaoina ai le upu o le Atua ma faiaogaina ai le upu o le Atua. Amen. Ia avea foi lena auauna e faailo ma faamautuina le lua mafutaga, ia ma taliaina ai Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Afai foi ua leai se Ekalesia, ia vaai se Ekalesia o lo o lata ane, o lo o aoao ai le Afioga a le Atua ma faiaogaina ai le upu a le Atua. Amen. Ia e avea lena auauna e fai ma faamanuiaga ia te oe i lou olaga auauna, i lou olaga tautua, i lou olaga faaaogaina mo ia ma lona Malo. Ia Samoa, o le tatou faasoa lena i lenei afiafi o le soatau mo Keriso mai Wellington, ia e pei ona auauna atu ai ia te oe i lenei afiafi. Tama, faafetai tele ai i au afioga. faamanuia i le faafofogaaga a lou atunuu. Avea lau upu o se toe faamanatu, se toe fafagu, e timata ai lo matou upega faaleagaga mo oe ma lou Malo, ua ua latalata mai Iesu. Faamanuia si o matou atunuu, faamanuia foi le au faafofoga lenei afiafi. Le Atua maualuga sou viiga, ae matou maua au faamanuiaga ona o oe Tama. Amene ma amene. Ia, viia le Atua, le a foi se gagana Samoa, ua le tautamalii i lau faafofogaaga lenei afiafi. Ia, e matua atu i ina. A o le manatu lava ia ma lenei auaunaga, aua ne i fano oe, aua ne i fano i tatou, a ia tatou maua uma le ola e faavavau. Ia mai ia te i maua nei mai le laumua, ia ma te faapea atu, ia manuia lenei afiafi Samoa, tofa soifua.